Ajungan-ajungan Allah. Pembukaan. Adik sanakku, Allah nyanyi ngan meliarau gegalau jemau dia taat ngan lagi pulau galak ngerejogas tu di ajung Allah. Dengar kelak cerita-ceritanya di kaset ini. Sambil ninai gambar-gambar dia ada dalam kitab radio kuning. Bukalah lembaran selanjutnya pada waktu kamu dengar ke musik. Gambar 1. Ada jemau suruma berjalan menyelamatkan diri jadi kelaparan. Rut 1 ayat 1-5. Allah menjadikan gegalau jemau. Ngaya tu jemau tu melawan Allah. Mangku Allah milia bangsa Israel. Mangku manusia tu keruan ngendak nyembah dia. Ngaya tu kekadangan tu bangsa Israel berontak melawan Allah. Bang itu nyembah berhala ngan diwa lain tu. Allah ngadakan peperangan ngan pulau kelaparan kepada bangsa Israel. Mangku orang itu balik lagi ngan Allah. Ada jemaah serumah diolah mutuskan hendak berjalan menyelamatkan diri ke tanah muak hendak ndalak pada lemak. Selama 10 tahun orang itu nikah ngan budak gadis Moab. Belum lama udim itu kedua anak lanang itu mati pulau. Singgahnya tinggallah seorang nduau ngan 2 orang nantu betinaunya di tanah muak tu. Gambar 2. Naomi ngan Rut balik ke Israel. Rut 1 ayat 6-22. Mak dalam keluarga dia merantau tu bernama Naomi. 2 orang nantu Naomi tu nyela Rut ngan Orpah. Naomi lah mutuskan hendak balik ke tanah Israel. Rut ngan Orpah ngikut galau dalam perjalanan bersama-sama Naomi. Sudimanya tu Naomi berkata ngan 2 orang nantu tu, "Ngelipatlah, baliklah anak-anakku. Ngapau pulau kamu 2 ni ndak ganti ni aku. Aku ni doka berdia bagi anak lana, batan ndak pengantinan kamu. Allah kamu luat ke aku." Lalu Orpan cium Naomi, lalu balik ke rumah nduk bapa. Hanya terut ni ndak bercerai dengan Naomi. Sampai berkata, "Jangan maksa aku ninggalkan diri. Kemana saja diri berjalan, ke situ pulau aku ndak ngikut. Bangsa diri kan jadi bangsaku pulau. Allah diri adalah Allahku juga." Rut berjalan mengikut Naomi ke Bethlehem di tanah Israel. Gambar 3. Rut dang diumau pangkau ngetam. Rut 2 ayat 1-23. Naomi ngan Rut adalah jemaah serik. Rut berkata ngan Naomi, "Nengkala aku ke umau jemaah mutir jelai, setangkai 2 dia terkelipin. Dia pergi ke umau pada jemaah upahan mutir jelai. Ngempu umau tu surang jemaah lanang bernama Boas. Boas bertanya ngan jemaah upahan tu, "Siapa jemaah tinau lain tu dia di umaunya tu?" Kata orang itu dia tu adalah betinau Moab, dia datang serempak ngan Naomi itu. Boas dengar bansal dia tu iluak nian ngan mertuanya tu. Boas merhati ke bansal Rut nemanian bekerja. Karena itu Boas berkata ngan Rut, "Teruslah pasir ngan anak buahku tu. Enggot orang itu dia mutir gegalau umau aku ni." Boas merintahkan ngan jemaah upahan tu, mangku orang itu jangan nyakiti Rut. Lagi pula supaya disengajaukan nian tinggalkan jelai tu mangku Rut pacak melunggakkannya batan ndak dibatak balik. Pada malam hari tu Rut menceritakan penemuannya sehari itu ngan Naomi. Naomi berkata kiranya Allah nyertai dia. Dia tu adalah masih pemilih damping kita. Gambar 4. Rut ngan Boas di badang Ngiria. Rut 3 ayat 1-18. Di Israel kalau surang jemaah lanang mati, pemilih damping mesti nikah ngan bunting jemaah dia mati itu. Pada hari itu Naomi berkata ngan Rut, "Aku mesti ndalak kabar pengantinan. Yang ku pacak kabar ni berkeluarga sendiri.
Boas adalah pemilih damping ngan kita. Malam ini dia akan nampin jelai di badan ngiria. Karena itu mandilah kabah, wadim itu pakailah kain baju dia gi empai. Mangku tu pergilah kepada Boas ngiria. Perhatikanlah di mana dia mengulik. Amun dia lah tidur terkelap mangku kabah mulik pasir ngan ketingau. Rut ngerja ka gegalos tu dikicik ka Naomi. Nanti Boas lah ngentawi jak ditidur. Keruan bangsa Rut ada di pasir ketingau. Karena itu Boas berkata ngan Rut, aku kan ngerjau ka studio kabah kendak itu. Karena bilang orang keruan bansau kabah tu suang jemu tinau belagam. Gambar 5. Boas engan jemu-jemu tua di Bethlehem. Rut 4 ayat 1 sampai 22. Boas nunggal ka 10 orang jemu tua-tua. Orang tu berkumpul di muka lawang kota Bethlehem. Di situ ada 20 pemilih Naomi, diolah damping jadi Boas. Sebenarnya diolah kudai mesti nikah ngan Rut. Nah itu orang itu sepakat banso Boas lah dia mesti nikah ngan Rut. Batan tanda mangku pijawan itu susah. Mangku tu pemilih dia lebih damping tu nganjuk ka sepatu ngan Boas. Inilah cara kebiasaan di Israel. Mangku tu Boas ngambil Rut menjadi buntingau. Orang itu dianugerahi Allah sugang anak lanang. Orang itu nama ke dia Obed. Jemu-jemu tinau di Bethlehem tu berkata ngan Naomi. Terpujilah Allah, dialah nganjuk ka sugang cucung. Dia ke nyanyi diri. Nantu diri tu nyanyi diri. Dia terlebih bergau jak dituju anak lanang. Adik sana. Rut riang nian karena dia melayani Allah. Ngan umat tau. Lagi pula Obed menjadi nenek lanang Daud Raja Israel. Gambar 6. Maria ngan malaikat Allah. Lukas 1 ayat 25 sampai 38. Beberapa keturunan jadi udim Rut. Allah milih sugang jemu tinau hendak melayani dia. Namanya Maria. Dia tu asal juga jadi keluarga Rut. Maria adalah sugang budak gadis. Sedang tunangan dengan sugang budak bujang bernama Yusuf. Sugang malaikat Allah datang dengan Maria sebelum orang itu nikah. Malaikat Allah itu berkata dengan dia, jangan takut Maria, Raba akan mendapat kasih karunia jadi Allah. Kaba akan melahirkan sugang anak lanang. Kaba mesti nama ke dia Yesus. Dia ke dikata ke anak Allah dia maha tinggi. Maria berkata dengan malaikat tu, aku ini hamba Allah. Jadilah dengan aku nurut luak kician diri itu. Udim itu lalu Maria ngandung karena Roh Kudus jadi Allah. Mangku tu Maria melahirkan sugang anak lanang. Maria jadi nduk Yesus anak Allah. Gambar 7. Hana berdoa ngan Allah. 1 Samuel 1 ayat 1 sampai 20. Pada sari-sari itu di tanah Israel, ada seorang jemutina bernama Ana. Lakio sayang nian ngan dia tu. Ana tu Hana nidau merasa senang karena dia nidau dapat melahirkan anak. Gidang tahun orang itu pergi ke rumah Allah di Silo. Orang itu membatak persembahan hendak dipersembahkan ngan Allah. Ana masuk ke dalam rumah Allah sampai berkata, Tuhan, amun Tuhan teringat ngan aku, ngan hendak menjuakan ngan aku seorang anak lanang. Mangku aku kenyerahkan dia ngan Tuhan seumur hidup. Bibir Ana bergerak-gerak waktu dia berkicak ngan Allah tu. Nah itu nido kedengaran suaranya. Ima milih nginak saja. Dia ngiroban Ana dan mabuk. Nah yang tu Allah dengar doa Ana. Udim itu mangku Hana melahirkan seorang anak lanang. Dia namakan anak itu Samuel. Gambar 8. Samuel kecil nunggu rumah Allah. Waktu Samuel masih kecil nian, Hana nyerahkan dia ngan Allah.
dia membatai Samuel ke Silo. Mangko dia tu hidup nunggal ngan Imam Eli. Imam Eli ngajar Samuel lu apa caranya melayani Allah. Imam Eli ada anak lanang 2 orang. 2 orang itu imam pulau galau. Nah itu orang 2 tu maju ngerjau kesetujaan. Karena itu Allah dia agi makai Imam Eli ndak ngicek kangen bangsa Israel. Pada wagi malam semalam tu Samuel dang tidur dalam rumah Allah. Mangko tu Allah mantau namanya, Samuel bangunlah. Lalu berlari jenguk Imam Eli. Katanya, aku di sini bapak, diri mantau aku. Maka itu Eli berkata, aku nido mantau kabar. Ngelipatlah ngulang tidur lagi. Itu terjadi sampai 3 kali semalam itu. Ujungnya Eli keruan bansu cengki Allah dia mantau Samuel tu. Mangko tu Eli nunjuk ke cara nimbal Allah tu. Ngiceklah Tuhan. Sebab membaik ini dengar ke Tuhan. Allah ngicek ngan Samuel berulang kali. Sampai Samuel menjadi imam besar di Israel. Gambar 9. Samuel doa ke Israel. 1 Samuel 7 ayat 2 sampai 14. Allah ngukum kedua orang anak Eli dia jahat tu. Orang itu mati dalam perang waktu Israel dikalah ke jemaah Palestin. Selama 20 tahun lebih jemaah Palestin menguasai Israel. Mangko tu Samuel berkata dengan bangsa Israel. Namun kamu hendak menjauh ke diri kamu jadi Allah-Allah asing itu. Ngan nyerah ke diri kamu ngan Tuhan Allah nenek puyang kamu. Ngan pulau cuman beribadat ngan dia saja. Mangko dia kamu lepas ke kamu jadi kekuasaan jemaah Palestin tu. Jemaah Israel tu taat ngan Samuel. Orang itu bertunggal di sebuah badah. Mangko tu Samuel mengadau ke persembahan korban dengan Allah. Lalu berdoa ke Israel. Pada hari sehari itu jemaah Palestin berkumpul hendak merangi jemaah Israel. Allah ngadu ke guru besar nian di atas orang itu. Sehingga jemaah Palestin itu berlari galau ketakutan. Jemaah Israel menjagal. Lalu jemaah Palestin itu dikalah ke galau. Gambar 10. Samuel curai Saul ngamia. 1 Samuel 8 ayat 1 sampai 10 dan ayat 1. Allah itu adalah raja bangsa Israel dia sebenarnya. Samuel mimpin Israel itu atas nama Allah. Mana itu jemaah Israel ibu pulau ngan surang manusia batan ndak raja orang itu. Karena suku-suku bangsa lainnya berajau surang manusia. Setutu dengarkan kekendaan jemaah Israel itu. Samuel dukau nian. Hanya tu Allah berkata ngan Samuel. Bukankah dia nidau diakui orang itu. Luak rajaunya. Sebenarnya akulah dia ditulak orang itu. Dengan kelakician bangsa itu. Angkatlah surang raja batan ndak bangsa itu. Ada surang anak muda bernama Saul. Badanau tinggi lagi pulau alap. Sekaligus kinaan belagat niat. Pada hari itu Saul ngaruh ke Samuel. Waktu Samuel nginak Saul datang, mangku Allah berkata dengan Samuel. Inilah jemonya, dia laku merintah ke umat Israel. Mangku tu Samuel ngambil pada minyak. Samuel numpahkan minyak tu ke atas kepala Saul. Ini merupakan tanda bangsa Saul dipilih jadi raja. Selama 40 tahun Saul merintah jadi raja bangsa Israel. Gambar 11. Saul coba ke jubah Samuel. 1 Samuel 15 ayat 1 sampai 29. Jemaah Amalek adalah jemaah dia paling jahat. Dia mencelakakan ke bangsa Israel. Karena itu Samuel berkata dengan Saul, dengarlah pesan jadi Allah ini. Bunuhlah gegalau jemaah Amalek tu ngan pulau ancur ke pulau gegalau atau bandaunya. Allah nulung Saul ngan tentara ngalah ke jemaah Amalek. Nah itu orang itu nidau naati Allah. Orang itu nidau ndak ngancur ke gegalor atau bandau jemaah Amalek tu. Melainkan cuman binatang-binatang dia karut ngan studio nidau berapa regaunya. Kata orang itu batat ndak korban persembahan dengan Allah. Lagi pula orang itu nidau membunuh raja Amalek tu.
Mangku tu kata Samuel ngan Saul. Karena kabala nulak perintah Allah, mangku Allah tu ka nulak kaban jadi raja tu. Waktu Samuel ngipar ndak kisin, Saul ngecak ka jubah Samuel sampai jubah Samuel tu cebak. Mangku tu Samuel berkata, Allah lan coba ka kerajaan Israel ni jadi kaba. Dia ulangan juga ka dia ngan jemelain. Dia lebih iluak jadi kaba. Adik sanakku, Saul ngenjuak ka persembahan dengan Allah. Hanya tu nidau naati Allah. Samuel taat lagi pulau melayani Allah seumur hidup. Mana dia lebih iluak, taat dengan Allah atau ngerjau ka perkara-perkara rohani. Hanya tu nidau taat dengan Allah. Gambar 12. Yesus di dalam rumah Allah. Lukas 2 ayat 41 sampai 50. Dalam nian udim Samuel hidup, ada sugang budak kecil lanang bernama Yesus, hidup di Israel. Ndua bernama Maria, hanya tu bapa adalah Allah. Umur Yesus tu 12 tahun. Dia pergi ke Yerusalem, dibatai Maria ngan Yusuf. Di Yerusalem Maria ngan Yusuf kelengitan Yesus. Sehingga orang itulah jerian ndalai dia. Lah 3 hari berdalak mangku orang itu bertemu dengan Yesus di rumah Allah. Dia udah ngicap firman Allah dengan guru-guru agama jemaah Yahudi. Maria berkata dengan dia, kamilah jerian dalai kabani. Hanya itu Yesus berkata, aku mesti ada dalam rumah Allah Bapakku. Pada waktu itu Yesus kecil nian. Luak Samuel, hanya itu dia lah keruan bangsa dia wajib melayani Allah. Yesus datang batan hendak mimpin gegalau jemaah balik dengan Allah. Karena Allah itu adalah raja dia benar dengan pulau pemimpin gegalau jemaah. Gambar 13. Gembalau dia gagah berani. Saul adalah raja Israel dia pertama. Hanya tu nidau naati Allah. Karena itu Allah ninggal ke Saul ngan pulau nidau lagi ndak nolong dia. Ada seorang anak muda dia bernama Daud. Dia ngembalau ke kambing bebiri milik bapa. Dia tu percaya dengan Allah dia benar tu. Dia nidau penakut ngadepi bermacam bayau. Pada wagi sari itu ada si kuat singau nerengkam bebiri piarawan Daud tu. Daud membunuh singau tu ngan nyelamat ke bebiri tu. Dia pacak main musik, dia lemak dengar kau. Lagi perlu pacak bernyanyi lagu-lagu pujian kepada Allah. Daud adalah contoh hidup dia dikendai Allah ngan siapa saja. Karena itu Allah milih dia menjadi raja ngintan Saul. Gambar 14. Daud dengan surang raksasa. 1 Samuel 17 ayat 1 sampai 54. Jemaah Filistin ngulang berperang lagi dengan jemaah Israel. Jemaah Filistin tu ada surang dia besar nian serta dengan tinggiau. Namanya Goliat. Dia mantau jemaah Israel. Katanya, pilihlah salah surang, amun dia tu pacak ngalah ke aku. Mangku galau kami menjadi budak kamu. Nah itu amun aku pacak ngalah ke dia, mangku gegalau kamu menjadi budak kami. Jemaah Israel penakut dengan Goliat tu. Nidau dia berani dengan surang kia melawan dia. Daud dia gi mudau nian tu berkata, siapa jemaah Filistin tu dia nidau keruan kepada Allah. Dia nidau boleh alu itu dengan barisan tentera Allah dia hidup ini. Daud nidau penakut dengan Goliat tu. Allah sanggup nulung dia membunuh Goliat tu. Daud membatak panah berumpan batu. Dia membegas ke batu tu tepat kenau kening Goliat. Goliat roboh terterukup ke tanah. Daud berlari dampingi dia, lalu diambil pedang Goliat tu. Dia tetap olah liar Goliat sampai putus. Luar itulah mangku tentera Israel pacak ngalah ke jemaah Filistin tu. Gambar 15. Saul hendak membunuh Daud. Pada mulanya Saul senang nian dengan Daud, karena dia menyelamatkan Israel. Jemaah Israel sayang pulau dengan Daud.
Dia menjadi tentera ngan pemimpin besar. Tu Saul jadi ngemburu ngan Daud. Dia bermaksud ndak membunuh Daud. Pada hari itu Daud metiak kecapi di hadapan Saul. Rojaan masuk Saul, dia ngambil kujur lalu ditumbak kau Daud. Tu Daud nido kenau. Kujur tu terpancang di dinding. Wadim itu beberapa kali lagi Saul ndak membunuh Daud. Yonatan anak lanang Saul ngan beberapa orang jemaah Israel lain nulung Daud. Itu empok itu Daud masih kila mesti berlari ke padang bungin ngan ke bukit-bukit batu nyelamat ke diri ojak di Saul. Gambar 16. Daud nido ndak membunuh Saul. 1 Samuel 26 ayat 1 sampai 25. Saul dengan tentera berjalan ndak nangkap Daud di padang bungin. Pada malam hari itu, Saul dengan tentera dang tidak terkelap. Daud dengan kantinau dia bernama Abisai ngerayap masuk ke dalam kemah Saul. Abisai ndak membunuh raja dia dang tidak terkelap tu. Tu Daud ni do ngajung. Daud berkata, Allah kengukum jemo dia membayar ke raja paling dia, pilihan dia. Daud ngambil kujur ngan pada ayat di pasir kepala Saul. Pada waktu orang itulah ngeluar jadi kemah. Tergauk-gauklah Daud ngan suara bias lantang ngerak ke orang itu. Kata Daud, kamu ni don jaga raja kamu. Kina elah, nyela apa bukan ini kujur raja. Daud berkata ngan Saul, samulu aku menangkannya mau diri bergawa gini. Lu itulah pulau Allah kami rawak nyawaku. Mangku tu berhentilah Saul ndak membunuh Daud. Gambar 17. Daud diangkat menjadi raja. Serangan itu jemaah Palestin ngulang lagi merangi Israel. Raja Saul dengan Yonatan mati dalam peperangan itu. Wadim itu jemaah banyak tu ngangkat Daud menjadi raja Israel. Dia bangun istana di kota Yerusalem. Allah berkata dengan Daud, akulah dia ngambil kabajak di padang waktu kabadang miarau bubiri. Aku hendak menjadi kekabar raja atas umatku Israel. Aku kengajung kabar besar di dunia ini. Allah jadi ke Daud jemaah besar ngan ngenjuk ke kuasa kengalah ke gegalo jemaah Palestin. Gambar 18. Daud dengan Bathsheba. Pada hari itu Raja Daud sedang berjalan-jalan di atas atap istana. Raja Daud nginak surang jemutinau alap igonian. Jemutinau tu sedang mandi. Raja Daud tu ribang ngan jemutinau itu. Nama jemutinau itu nyela Bathsheba. Bathsheba tu bunting Uria. Uria tu adalah surang tentera Raja Daud. Pada waktu itu Uria sedang pergi berperang melawan musuh-musuh Israel. Daud ngirim pesan dengan pemimpin pasukan tentera itu, supaya pemimpin pasukan tu nepiak ke Uria di barisan paling mukau. Singganya Uria tu mati dalam peperangan itu. Lalu Daud ngambil Bathsheba jadi bunting Raja Daud sendiri. Hanya tu kerja Daud tu nido tertujungan Allah. Anak tua Bathsheba ngan Daud tu mati. Lalu Daud berdoa ngan Allah mangku Tuhan ngampuni dia jadi kejahatan dia lah dikerja ke Daud tu. Gambar 19. Rumah Allah. 1 Tawarik 22 ayat 1 sampai 19. Daud berdosa dengan Allah. Tempolo itu dia masih sayang ngan ibu ndak melayani Allah. Daud ibu ndak negak sebuah rumah besar nian ngan pulau serta ngan Allah pau batat ndak badan nyembah Allah. Itu Allah berkata, bukankah dia ke negak ke rumah batat ndak aku tu? Karena kabalam bunuh aja mau tegalo banyak. Kabaka ada sugang anak lanang.
dia bernama Salomo. Nila dia kenegak ka rumah batat ndak aku tu. Aku ke ngukur ka kuasa kerajaan dia sampai selama-lamanya. Daud bercadang banyak studio ka digunakan ka dalam negak ka rumah Allah nanti tu sebelum dia meninggal dunia. Hanya tu Salomo dia negak ka rumah itu kelau. Rumah Allah nanti tu igau ke Allah po. Negak kenyau saja 7 tahun mangkudim. Jemaat Israel nyembah Allah di dalam rumah Allah di Yerusalem selama beratus-ratus tahun. Lagi pula orang itu nido melupau ka bangsa Daud adalah raja orang itu dia paling besar. Gambar 20. Yesus datang ke Yerusalem. Matius 21 ayat 1-11. Kira-kira 1000 tahun nudim Daud mati. Yesus dilahirkan dalam keluarga Daud. Dia lahir jadi sugang anak gadis bernama Maria. Bapaknya lah Allah dia maha kuasa. Yesus adalah hamba Allah dia paling besar. Dia ngajar ngan jemau tentang kebenaran Allah. Dia ngerjau ke setunya lia makai kuasa Allah. Saul, Daud ngagalau kita lah berdosa. Antu Yesus cak dikit kiani dah berusaha. Pada hari itu, dia masuk ke Yerusalem naik keledai. Jema-jema berpekian ngatoka. Hosana dia paling besar jadi anak Daud. Keagungan dengan kehormatan batan ndak dia. Karena datang dalam nama Allah. Sebab jema banyak tu ngina Yesus lebih besar jadi Daud. Dia adalah rajau, dia atas segala rajau di muka bumi ini. Gambar 21. Burung-burung batak makanan batan ndak Ilya. 1 Raja-Raja 17 ayat 1-6. Odem Daud ngan Salomo. Masih ada lagi raja dia merintah di Israel. Salah seorang raja tu namanya Ahab. Dia tu ada seorang bunting dia jahat nian namanya Isibel. Dia bunuh banyak pengikut Allah. Dia maksa bangsa Israel tu beribadat ngan diwa Baal. Ilya adalah nabi Allah dia besar. Dia datang berkata dengan Ahab. Dalam nama Allah Israel dia hidup. Nidoka ada hujan selama 3 tahun dia akan kaini. Mangkutu Allah datang ke kelaparan besar di Israel. Hanya tu Allah masih meliarau Ilya ambah tu. Dia ngajong Ilya nyemuni pasir ayak kerit. Di situ dia pacak ngambil ayak batan tak minum. Lagi pula idang hari burung-burung batak makanan batan tak Ilya. Gambar 22. Ilya ngan api jadi Allah. 1 Raja-Raja 18 ayat 16-46. Pada tahun ketiga jadi kelaparan tu, Ilya mantau gegalau jemaat Israel ngan Ahab. Orang itu bertunggal di Gunung Karmel. Ilya berkata ngan jemaat banyak tu. Kalau Tuhan itu Allah, ikutilah dia. Nah tu amun Baal tu nyela la Allah, gila. Ikutilah dia. Coba banyak tu nyembelih sikok sapi lanang batan korban persembahan dengan Baal. Oleh itu Ilya berkata dengan nabi-nabi Baal tu. Sebut pantaulah Allah kamu. Aku kan nyebut mantau nama Tuhan Allah. Mangkutu Allah kan jawab dengan api. Itu Allah dia benar. Sehari-harian tu nabi-nabi Baal tu nyebut mantau Allah. Orang itu nari-nari ngelilingi misbah korban persembahan tu. Ngan pula orang itu ngigisi badanau ngan pisau enggut kelukau sampai berdarah. Hanya tu nidau kila ada kejadian setunya Ilya. Lah petang pula hari mangku Ilya nyiap ka korban persembahan. Ilya numpak ka ayat di sekitar misbah korban persembahan dia tu enggut sampai basah galau. Lagi pula ayat tu enggut tegenang pulau. Odem itu Ilya berdoa ngan Allah. Mangku tu tiba-tiba tu lah api jadi langit. Singgaunya korban persembahan dia basah galau tu habis mutu. Ayat dia tergenang tadi kering. Galau pula.
Mangku tu jemau banyak tu berkata serempak, Tuhan, diaulah Allah. Gambar 23. Elia terangkat ke sergau. Elia membunuh gegalau nabi-nabi Baal tu karena orang itu paling jahat. Pada itu Isabel ngancam hendak membunuh Elia. Elia jadi penakut. Karena itu dia berjalan hendak menyelamatkan diri ke padang bungin. Disitulah Allah nemui Elia. Mangku tu Elia nido penakut lagi. Dia meneruskan ngajar mangku jemaah-jemaah Israel tu beribadat dengan Allah. Allah milik Elisa batat hendak nulung dia. Pada hari itu, Elia dengan Elisa dan berperjalanan serempak. Tiba-tiba datanglah kereta dengan kudau berapi di antara orang dua itu. Allah membatai Elia naik ke sergau serta angin nyaru. Elisa encungak enggot Elia nido kinaan lagi. Gambar 24. Elia bersama dengan Musa. Lukas 9 ayat 28 sampai 36. Pada masa Yesus hidup, 700 tahun udim Elia melayani Allah. Elia ngulang lagi ke dunia ini. Kinaan bersama dengan Yesus di atas sebuah bukit. Musa adalah surang, nabi dia besar. Dialah hidup waktu Elia belum ada. Kinaan pulau bersama-sama dengan orang itu. 3 orang kancau Yesus ngina orang itu bersinar-sinar dengan cahaya Allah. Odem itu mangku Allah sendiri berkata jadi sergau. Inilah anakku, dengarlah dia. Adik sanakku, Allah ngan gegalau jemaah besar di Israel ngaraka kita ngan Yesus. Yesus datang ndak melayani gegalau jemaah. Dia mati jadi korban mangku nebus kita jadi dosa. Dia bangkit jadi kematian ndak ngenjuaka ngan kita hidup selama-lamanya. Karena itu percayalah ngan dia. Dalailah pulau hidup kekal tu enggot bertemu.